Santi Graha satuané niki nggih. Ampun uning tiang niki ring jagat Belu ring Pura Désa niki nggih. Pura Dalem ya murah belih ngeser lokasi. Oh, Pura Dalem nggih, dalam hatiku. Oh. Mangkin pamekas wénten titiang niki ring jagat Santi Graha, gelah tiang nyama asiki tensé ané madan bangun semeng setata bangun setata. Gelah, gelah, tebot, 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 seta wangi, seta wangi, seta wangi, ina jeke, kina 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 jeke. Wih, wih, wih. Ratu Ayu Kesini nanu bubu tawangi ya. Wih. Ya alit. Ayo suruh niki ji. Ya niki alit ji, jak engsal ngéné ngidang ji. Awas, engsal, engsal, apa engsal, ada engsal, artinya engsal tuh udah artinya aja engsal, engsal, ngangsal, ngangsal, ngatur ngayah, gitu maksudnya. Aja ngangsal, ngangsal, Déwa Ratu, Déwa Ratu Rai. Kenapa? Tuh, penonton luar biasa. Luar biasa. Tuang tali, liuné no. Sing ngawakin toh. Apa ngaé-ngaé janan? Apa ngaé-ngaé to di dori pedalem? Di dori kéngkén. Tungkul yang di ramé, di muka ramé mabalih, di dori kocokné sing ada nak mabalih doang nih. Ya, nak ba panjangné bisa. Kéngkén. Kéngkén Sherly nya makocok kata, ha? Oh, cang ada makocok. Cang sing bisa makocok. Mang udah nggak bisa. Ngocok apa? Hei, hei, hei. Siapa yang daun buang janan? Rai. Yang. Coba siaga, Nyai. Ya, sampun siaga. Nah, yén kéto ngoyong-ngoyong-ngoyong ditu malu nah, jadi jangan pesu. Ah, ya begitu jalan, halo. Tunang cang begitu, Rai. Bapak ini, Bang, lah tunangnya nala tunang nih. Ih, jangan salah, tunang cang bagus genjing, ada tukang penabuh besik. Oh, penabuh, ha? Ih, jangan salah, tawangi nyén adané. Nyén adané. Mang Ana bagus adané. Neken adan Mang Ana. Tuh, ané selem terbatu aki. Wéh, foto putih, nah, neken adan Mang Ana. Ken. Mang Ana. Béjak suud ada orang ayah ka jeroan, nah. Kemudian? Nunas prasida. Pang suud nyak-nyak kéné, kéné, kéné. Aja, ané prasida ngawaké ni siaga. Tiang pun siaga, durus. Pusakané. Coba kénénya gitu, Man. Ya. Ayo, tarik, Mas. Terus. Ada, ada bersama. Iki sing nek ngeblongan langsung, langsung aduk asem gitu. Tapi luar biasa, Pak Haji. Iya, iya. Seluruh Bali cang aturang ayah dini cang maan langsé luar biasa. Luar biasa. Kalau ini langsé dipingin matalin sampi lagi. Nah, ngawak gitu. Man ketimbang itu di Kemenuk, kéngkén. Tali rapia, mangon. Iya, lo, ke tali rapia daripada umah nyi cang igol. Iya. Sing isi langsé. Beda umah ya, mesti ada apa, tuh sama. Rai. Ya. Iya, dikenen-kenen yang, iya, dikenen-kenen yang, dikenen di mangalih saya, kada rasa moné, dikenen, dikenen, cang. Aduh, ini ada foto bicara triplek, badé ngan pindah. Ini ngalih saya. Tunggu dulu. Ini nangon saya di Mian Ayu Putri nak dia lepas. Ya, ini ada yang saya sing ada. Sing ada. Kan wénten. Jegég. Jegég, ya, ada di Mahabharata. Caranya? Ada. Caranya? Ada ni madan Dewi Kunti. Dewi Kunti. Ah, ya, kéné pesu. Dewi Kunti lah, nak. Kadénya dia, Cang. Tekan pesu batis, landung ke landung, ya, nak? Oh, ya, malu. Iya. Cang, boleh tunang, Cang, lu. Iya. Mang Ana. Tinggal-tinggal ya, Pak. Ya, do mana, Lé? Adi, do? Di alih, di alih. Yang di alih? Do, ah. Ah, masih nyambat jang, di alih. Adi, gitu. Iya, di peta jang payu manten, di alih. Dua zaman bas. Adi, gitu. Manten, po. Benar. Bas patus, po. Wéh, awak, gitu. Rai. Ya. Lantaran masalah? Durung. Halo, Werakati. Yuk, digoyang, guys. Wah. Kok kelotok bunyinya? Hah? Goreng. Murah sehat, yang ada bagian kéné. Kumat sakit hitungan. Nah. Ayo, balik, balik. Uya, uya, uya. Ah, pakai itu ya, raga ngatur ayam. Angsal nih, kapal itu. Ngigal misi makecas, maklotok, aduh, di sini. Wah, ngenang kéné-kéné. Nah, nggak perlu pada ngadu. Maksudnya kan, Biasanya nak tiang ngemimik itu anak alit, padahal udah kutang kita ramane. Awak, awak, gini, tawangi. Tapi dija raga ngaturang ayah ini. Dija ngaturang ayah. Di Bedulu. Bedulu. Tawangi artin Bedulu. Tapi nika. Bedulu. Bedulu. Terdiri dari tiga suku kata. Bo. Bo. Du. Du. Lu. Artinya Bedulu. Apa artinya? Dulu. Iya, sakit gedé. Ada nak ada kepanjangan ini. Tidak kawang-kawang artinya ada gupi dini wangi. Luar biasa, nunas tepuk tangan majeng semeton titiang sareng sami sané wénten ring Banjar Gowa niki luar biasa. Banjar apa? Di Banjar Gowa luar biasa. Iya. Dija Nyi Mangalih Saé. Dija Mangalih Saé. Busan Déwa Ratu neka dini jam 7, jam dini jam 8, jam 9 sing lah totona. Hah? Neka dini ternyata luar biasa. Engkén. Suwung babung. Dak nu di jeroan, Muspa. Men kéngkén mapayas can atas di belakang. Hah? Déwa Ratu tata tutup, tata tutup, teka panitia pemudi ngapa wédang. Hah? Seluruh Bali ngaturang ayah dini wédang luar biasa. Dong, dong. Pait mengkilit. Nah, alit-alit sing wédang kan. Wah, ya gula ada bebas. Sing nak request sing si gula to. Oh, gitu. Ya mapayas can atas di belakang. Hah? Luar biasa neka di tongos mapayas dini gumi sakti. Sakti. Di tongos mapayas di belakang misi aksara. Aksara itu. Aksara O. O. Ongkep. Ah, ya, aksara O, ya, ngoyong berarti itu setelah legu liu saja, anak. Tau agat legu, tau anji. Hah? Mapayas can atas di belakang. Hah? Déwa Ratu, Déwa Ratu Rai. Iya. Ya, mapayas yang belakang ada pun alit-alit nih, nyanyi foto terbang supu nih, no. Hah? Dia ke belakang, orto jak dua. Oh, ané dunia teko tuh. Kaja gila, orta-ortané. Apa ortané? Ya, boleh ané baju ungu tuh, lu pernah muani gitu, macam. Begitu ya, orta. Teko lantas méméné. Iya, méméné. Kaja gila, ngorin. Eh, Gus, di kemau, di kemau. Saya tawang di liku tuh nak bencong, kata macam. Cak, kau terang bencong. Oh, sorry, ye. Wih. Sekan. Cak, saya bencong. Mana, Bang? Bance. Nih, nyai, kene. Ye, jangan salah, cak, ini cewek loh, Di. Di jada udah ya, ini baru asli cewek. Cewek? Cewek. Bak cek pasti we. Banyak cara cang? Cetik. Apa cetik? Cek makatik. Kemarin mau kacau, aku mau kelotok pada nantinya. Ini orangnya bekecot. Hah? Eh, jangan salah. Engkén. Oh. Apa ya? Malah nasi selok gara-gara apa ya dari kene tekane. Nah, aja dah ngerti lah, biar raga dah ngaturang ayah, dini ngaturang ayah, nya nggak boleh lah gitu, ini nak mula raga ngaturang ayah dini. Aja dah, jadi nyelek-nyelek. Saya kan udah nyelek-nyelek, kenapa saya nggak bisa, nak bawa apa lagi, dia udah ngedaran, nyenang, tadi dulu. Dini jadi yang memperkenalkan diri, pang pawang, ya, dalamnya, oh, ya. Gitu, nah, dadi, dadi, dadi. Tandane uning sapa sira ya liku ne cara tajong ne landung ne, aduh, Betara kecewa ngan amang nah. Perkenalkan diri, madu. Oh, ayo, Ratu Rerena, semeton titiang sareng sami sané wénten mriki. Sané mangkin titiang memperkenalkan diri, nggih. Seperti pepatah mengatakan tak kenal maka tak sayang. Benar. Maka dari itu perkenalkan dumun nama titiang Ida Ayu Putu Serli Rojali Asiati Ratu Dona Angelina Jolie. Eh, Ratu Betara. Yén ngaé KTP beliwat badan. Nama panjang Ida Ayu Putu Serli Rojali Asiati Ratu Dona Angelina Jolie, biasa dipanggil Gék Serli. Oh, Gék Serli. Bisa cek di Instagram, di TikTok ada Gék Serli Liku Kemenung. Oh, saking Kemenung. Ah, Pak, cang gelone dini ngaturang ayah, dini dini. Oh, gitu. Benar. Ngaturang ayah. Benar. Kemenung. Benar. Tapi kan nak mapisaga, Pak, dini. Benar. Kan ditu umahé. Tuh, benar. Ané pedagang kabel tuh. Benar. Ah, ditu yang matakon kan yang ajak mai mara, yang nyemput mara. Oh, matakon ditu. Ditu matakon di dagang kabel tuh. Kéngkén? Toko Badra ada adané. Bubutnya. Ini ada toko, ada toko, toko Badra menjual perlengkapan apa namanya kabel nih gitu tuh. Ada kabel, ada stop kontak nih gitu tuh. Terus? Ditu yang matakon, "Swastiastu, tiang jagi ngerah Gék Serli, jagi ngajak tiang ngaturang ayah ke Bedulu." Benar. Nah, gitu, berarti yang itu. Kéngkén? Yang saya kan Gék Serli. Nah, gitu yang matakon, wénten Gék Serli nggih, jagi ngajak tiang ngaturang ayah ke Bedulu. Saja. Sira nika Gék Serli, Gék. Oh, nika ada das niku, nika di tiga yang landung nika. Oh, Serli, sing ada di Badra ada nih. Wéh! Awak-awak aja saya tadi gitu. Eh, saya tadi nak ngomong Pak, apa buat Pak ini? Yang mana melali dak? Wénten Gék Serli pasti sing ada. Kok coba alih, wénten Gus Badra ada loh. Wéh! Nggak boleh gitu, malu lagi cantik-cantik ini, malu dia bajang-bajang. Eh, saya jadi nak uluk-uluk Ida Betara karena Ratu Betara Betari sana dengan melirik sama si uluk-uluk pada gelap aku. Jadi segitu. Iya, dah saya tadi nak bawa alih-alih liriknya dah nih. Gék Serli. Ratu Betara. Nah, nah, begitu. Iya, dah nih. Gék Serli. Ratu Betara. Nah, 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 nah. Iya, dah nih. Badra. Beralih mana ke kamu Gék Serli ada, eh, nak ngugu, eh, Badra. Eh, jenang ini cara ada aja paling dulu aja. Dong, ada yang ada di sosial media ada Larasati Ayu Klinyar, ada apa adanya? Oh, Ayu Sati Ayu Klinyar. Ah, eh, panak igelepot ada ya, no? Eh, ada nanangnya igelepot, ada nyemennya irgeg. Hei! Nah, lu, udah mesti nyaman-nyaman reramo, nah. Nah, lalu, eh, Badra, eh, panak main rempeg, eh. Eh, nanangnya Sumendro, dah. Gigi sendiri. Aji, eh, kamu nggak boleh lagi itu, nanti tak bilang sama Aji ya. Eh, sama Aji oleh nasi selo. Eh, Badra. Ini sing tadi, Bapak, memang ini ada liwat, eh, Badra, oke, sama. Ah, jadi nggak boleh gitu, beda kan, sudah di Badra, di Badra, itu ketuang saya kosong. Eh, Badra kan pedagang kabel itu, ah. Besuwut. Bebangkrut mah ini. Ah, jadi ngertinya ini kan nggak boleh lagi lagi. Pas tadi gitu, ah, jadi tumben aja ngatur ayah mai ring Ida Dané semeton sareng sami dulu di penampiak Ida Dané. Oh, tinggal ibu-ibu drika, ring tangin-tangin ini luar biasa. Oh, Bapak sana mau jujur dari ini kan ada selingnya, Pak. Nggih. Oh. Dia nak berpikir, Bapak, ah. Ada nggak berpikir? Ada dari liku tuh, ayo gede saja, betul kolong mendadak kita. Cén orang nyebut kolong. Oh, ya, pokoknya, eh, Serli, Serli tuh, nek tuh, nek tuh, nek tuh, gitu. Cén orang nyebut kolong. Mantap. Eh, saya nyebut kolong. Kenapa? Batu akik. Ada nak ngelak batu akik, cara gini ya. Iya. Oh, penabuh cang ganteng-ganteng, bagus-bagus. Ganteng. Ah. Nyén, nyén orang hanya usaha tukang kecek. Iya, tukang kecek, ganteng. Beli Nyoman. Iya, ada nih. Beli Nyoman. Beli Nyoman. Beli Nyoman kecek. Oh, beli Nyoman kecek. Beli Nyoman kecek, mau dirayu sama Badro. Dia bungutnya. Ah, jadi nggak boleh lagi Serli. Oh, ya, Serli, kayak Serli. Aja, nih. Halo, Bang Abang. Oh. Mang Ana, Mang Ana, sing geget aja jelema, Mang Ana. Iya, tenang, jangan salah, calonnya nek di Instagram besik, nah, ada salah satu tawang, kenapa? Oh, iya, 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 iya. Iya, uli pidi, pida aja tuh lah mantan ini. Oh, lah mantan. Iya, uli pida SMP kan SMA, atau nanti mana petimpal, gitu, ada, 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 ada. Bukan kendang, oh. Ah, nek kene muka apa nedurine? Ane bawa lantang. Oh. Nih ada, nih, nih ada, nih ada, nih. Padang. Padang. Nih, cara baju KW nih. Bunyi baju KW. Ah, ini kan rambutnya panjang, rambut gitu. Panjang. Luar biasa ya, jadi raga ngaturang ayah hibur. Pokoknya raga ngaturang ayah kengken jaraknya jam 11, nenek. Pang pesut. Pang pesut. Benar. Ida Dané sareng sami malah jebos ngelanturang dan pemargi jagi nginep. Hibur. Menghibur. Lagu Bali. Lagu Bali. Ayo sareng sami sahabat titiang, sareng wénten mriki sané mangkin titiang ngaturang hiburan lagu Bali. Sebelum titiang teman perkenalkan titiang artis Bali, nama titiang Ayu Saraswati, yang teman titiang sendiri atas nama Ayu Banyu Pinaruh. Oh. Ada Raina, tukang kendangnya? I Madé Kajang Kliwon. Kajang Kliwon orang. Ayo, satu buah lagu saja titiang tembang saking Dék Uli, tembang yang berjudul Bangkung Ngamah Balé Banjar. Weh, ngawang-ngawang nah. Ganti-ganti ya, dan judul lagu nah. Tuh, sing ada nih. Ada benar. Bangkung Ngamah Gula. Bangkung amah gula. Nah. Yén bangkung amah gula sing kencing manis, bangkung mah ada kéweh pengendamin nak bodoh nak kangwang, boh. Nah, nah. Halo, sayang, yang pakai senter di belakang jangan ya. Iya, nanti rusak mata ini, sakit. Sing kéto artiné nek ngaba senter tuh, senter tuh malu. Gula apa ngoni? Gitu. Bungut di pantai glepot. Bén, semenro nene. Ayo minta tuknya, sayang. Apa? Iya, tukang kletuk. Minta tuknya. Iya. Tuh, tukang kletuk sing si bulu nene. Apa nih? Sing maksudnya beli batis. Oh, dah. Batis nih. Ayo minta tuknya sekali lagi. Iya, lagi sekali. Iya, tuh, Pok. Tuh, Pok. Lan, sing gitu, sing, aduh. Maksudnya tuh cepok. Sing gitu, sing. Ayo, lagu Bali. Mana? Begini. Lagu Bali. Ah, lagu Bali. Apa lagu Bali? Bangkung amah gula. Ya, saya tuh jadi ngatur orang ayah. Lagu Bali. Nah, terus tenang. Gula ngamah bangkung. Iya, wéh. Ada gula ngamah bangkung. Ngai kanan. Magending nah. Coba kemudian di kanan. Magending. Ada gitu, Pak Desa? Setem suara. Oh, setem suara. Lagu Bali. Ya, rumah sakitnya nih. Jero Mangku, nunas prasida damuh, ha. Ayanipun kumat. Ayo. Sangkaning rasa tresna kliwat kapining beli. Kajaba tolih beli, aja kapining déwék tiang. Suba jelék bayuné, sing rasa laksanané buka bangkung amah gula. Ngoyong oleh bapak tak ketiga nih, Pak. Iya, menang, menang, Pak. Menang, jelema nih, Pak. Dan kenapi, Pak? Aman Bapak digigit alih gén ke menu, Pak. Rai. Ya. Ada Bapak besik dini nak nih. Ya. Ulian rasa sayang tiang kapining beli. Kajaba tolih beli, aja kapining déwék tiang. Suba jelék bayuné, sing mrasa laksanané buka bangkung amah gula. Klika-kliko, tiang jalan mula, nelponin beli. Rai. Ya. Para bocah bapakné tawangi. Napi? Wayah bon parfumné. Bulgari. Sing bon parfumné plat B. Napi nika? Balsam gén bona. Wéh, ngawangé nak mapun. Bapak kalau dia bertanya jawab nggih. Nggih. Beli dija né? Ibu dulu. Baik. Lén, mula lén. Kau tinggal nyi. Tapi. Beli dija né? Di Bedulu. Ciri khas, ciri khas Bedulu. Bempok takon. Bempok, bempok. Beli ngudiang né? Mabalih badrong. Ya, bani, jangan matakon ya bapak, matakon ya nyi. Ah, jadi paling awak. Beli ngudiang né? Paling ngalih janda. Eh, wéh, wéh, Pak, adi jangan ngalih kéto dia. Ternyata bapak plat B. Apa ya? Buang. Kan dados kénten, Pak, nggih. Nggih, yén bapak dot jak tiang, ayo kéto nak, Pak, nggih. Nggih, jangan salah, ayo kompékné tebal aja no, nggih. Ayo, Pak, sisine mako, terus, ha? Sing kéngkén kéné-kéné balik pih Déwa Ratu kulitné no, nggih. Tapi. Né badan sembako. Sembako. Selep pada kotor. Wéh, ayo, kanan. Ada selingkuh, nah. Nah, cepok. Ada nyén nakal, nah. Nah. Ternyata bapak tuh, Nyi, Engkén. ngelah penyakit K. K. Kolok. Eh, iya kéto. Artinya bapak tuh pun nawang. Ada kena batiang, lakar madaya, ngelah somah nakalé buka beli. Kita tak pertama. Aduh, nak zaman ngalantir, betawang. Nyi, jangan salah, bapakné Pok Ejang ke busan, tau, Nyi? Engkén. Ada lagu spesial. Apa? Lengar beliné masunat. Wéh, nak busan, dah. Sunarin bulan, nyinayang lengar aji, lingah-lingah. Masaut dusun lagi. Engkén. Ada liwat busan tuh. Engkén. Oh, hadi. Luar biasa. Ah, saru, saru jadi, asal ba nepuk nak jegég kumat penyakit ya. Nah. Ngerti, no? Apa penyakit kencing manis nih? Dan ngalih jodoh ini tau. Ayo, ada ngalih jodoh. Iya, jangan salah. Ané kén, ané kén temanan. Nih bapak nih anggo jajan kuburan mana cocok. Nah, rabéné itu bau kan ya. Swastiastu, nggih, ané kén rabéné niki. Oh, ibu. Mai, mai, mai. Ke belakang, mai. Ampura, Ibu, ampura, tiang nak muani, Bu, nih. Yén Ibu sing percaya, nah, periksa. Saya bisa kena. Maksudnya periksa apa? Apané? Bulu nanti sih gembrong. Aja tuh bapak masih buang kok, nyi. Aja masa busan bisi-bisi mara cang lewat. Oke. Gek, gek, bejak, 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 gitu. Bejak udah. Ngibing maksudnya. Oh, ngibing. Jadi pang sing raga gén ngaturang anyar. Benar. Ida dané sareng sami, Pak Mama sing ngaturang nyayang hibur. Benar. Tari pergaulan. Tari pergaulan. Jogét bumbung suling kayu. Artiné? Nganten buung beling payu. Ija nyak beling nek kéné-kéné. Inggih, majeng ring ida dané sareng sami sané jagi arsa ngibing, durusang ngibing, duaning malih jebos wénten hadiah saking Gék Serli. Oh, ada. Voucher menginap 1 hari 1 malam. Iya. Di samping Pura Prajapati. Ngengai, gak mau kemit tau rena. Jogét bumbung suling besi. Artiné? Nganten buung beling sing misi. Engkén beling wani lotok. Ayo beling, gamelan. Nah. Dalam pingit, dalam pingit, dua kali. Ayo sini sayang, asik. Ya. Luar biasa, Bang Cembo ngajak Ijar. Magacarang, magacarang, nah. Asik, ya, juga ya, yuk. Iya, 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 iya. Enggak lah. Nah, nah, cara melatang meri gitu, nah. Nah. Ih, nah, aku ini mogok, ini mogok, aduh, lebuh nih. Ngibing, nah, ngibing. Aduh, aduh, aduh. Ayo, ayo, maju, kemul. Woi, nak mandi terus. Aduh, Lén, jawabnya, Lén, Lén. Itu sama aja. Iya, iya, maju. Sesuai aja pada teduh, Lén. Sira malih. Ayo sini, sayang. Ayo. Yuk, yuk, yuk. Ayo, sira malih, yuk. Malih, malih, malih. Bapak kari ngupdate status. Apa ngupdate status muka bicek lagi? Update status, aku mau ngidung ke Jerman gitu. Cik, kamar keras, Cik. Ayo, ayo. Nah. Lén, lén. Goyang, yuk, goyang. Nah. Asik, goyang. Nah, cara senam lansia, nah. Klik ke kiri, klik. Wah, klik, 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 klik. Aduh, aduh. Iya, itu semua luar biasa, ya. Aduh. Lah, betul penyakit bapak orang ibu lagi. Sakit batisnya, sakit. Ané dunian, ané dunian. Neng ajak ibu, tuh, neng ajak ibu. Setelah coba, Bu, kata napi, nak lanang nih, Bu. Eh, ini terjadi macam itu bukan pada sing lah pakai, Bu. Eh, ayo, ayo. Ayo, ya, bangun, bejak daripada ini, ibu yang kiamat. Ayo. Eh, terjadi sing tempat. Laki-laki bilang bui. Sherly! Eh, ya. Murah senyum, murah senyum. Ring ida dané sareng sami, krama-krama Banjar Guur, mangda sida lunga kajeroan. Ring pamargi galah sané mangkin sampun galah jagi sesuunan Rajapati jagi mawali budal. Nglanturang ring sesuunan Ratu Dalem jagi masineb. Atur prajuruné mangké. Nah, suba ané madan panumaya galah, raga pamekas jagi ngaturang ayah driki ring jagat Panti Graha. Bener. Patoyan mangkin ring Pura Dalem. Nggih, jani patut raga bareng-bareng ngaturang ayah. Bener. Mapan jani ada jagi matulak wali, saja begitu. Bener. Jani raga, raga. Tariané mapan nak sampun sampun, tariané jagi jalan-jalan. Iya, gitu. Jalan jani jua mendapat. Kemudian jailo ngidang, kemudian jailo bisa ngaturang ayah. Itu jalan, jalan, raga, dados nak itu, kalau guna ya jalan-jalan ya. Langsung udah diudah orang kayu bawah ya. Bener. Kita jalan dagang ngaturang ayah. Jalan. Aduh, ya jangan. Apa jalannya? Tuotak mara kepita barak mara celak ngetaktak. Lan, lan, lan. Jam 11 gua maksud nih, ini carane. Mangda sida kaambil. Diaturang sida jagi wénten ring panginapan, utamanya nika yadnya sané kabagian nika patragu. Titiang nunas ring saya wargi mangda nyangkepin yadnya jagi pamargiang ring Pura Prajapati. Matur suksma. Iya, manis. Adi, adi suud adi. Cai mara pesu. Men, kan bener nih. Terus, bener nih, terus ya. Eh, lengeh, gendingé mau berangkat sih mara. Né, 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 né. La, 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 la. Mana mau kan suud dong? Eh, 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 lo, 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 eh, eh. Eh, iya, iya, iya. Sing nawang angsel-angsel apa napu? Nah, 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 sing engkén. Adi sing engkén. Bukut kan nang magambar. Nah, padidi nang gambar. Eh, lo, lo, lo. Apa lu? Coba, coba terus, coba terus. Kekok, kekok. Kata ini jangan. Cek, buka, buka. Né, né, anggon, né. Cek, cek. Cek, cek, awan ukaran, né. Konyang, bangki cang celemik ngai-ngai gén. Celemik. Mana apa ada? Mik. Mik. Lelaki kan dijen, né. Wawan Isya matur. Nggih. Ring Ida Dané sareng sami. Patut. Disampun sesuunan sami tedun. Ika jagi kamargiang, pawasaya. Disampun sida puput ping tiga. Dadosné disampun sesuunan Ratu Prajapati mawali ka payangan duwé sing suang-suang, Ratu sesuunan ring Ratu Dalem, dadosné ngamargiang pasegah agung ring ajeng pangaruman. Inggih, amunika atur titiang, suksma. Inggih, betul. Adi, adi, betul, adi. Masih mantra dong? Dah. Ada nak mantra. Nak ngoraé, ada nak ngoraé. Oh, ngoraé. Oh. Ngoraé. Wah, enggak. Luar biasa. Apa nggak ada luar biasa? Rame nih. Apa rame? Penonton nih. Cek penonton. Wah, nih, Ida Dané ini penontonnya kami nih. Oh, turun. Pedemek ada. Apa? Pedemek. Apa pedemek? Apa? Rame, rame. Pedemek. Ané ke pura tuh kan. Pemedak. Oh, tuh. Pemedak. Oh, pemedak. Coba. Bading-bading angci. Rame pemedak tuh. Penabuhnya luar biasa. Luar biasa. Yén sing ngulian sangkané penabuh, benar. Kasih ada igel-igelané jani. Benar. Titiang nunas beri tepuk tangan buat dané jero penabuh. Penabuh SGSMP. Apa? Apa? Sekepak. Oh, angkal di sekepak. Sekepak. Angkal yo setiap megambelan tuh misi. Sekepak. Oh, sekepak. Cepak, cepak. Oh, tuh, Bang. Tuh, tukang kendangé lah tuh. Iya. Kepak, kepak. Oh, tuh. Sekepak tuh. Ah, kepak buahnya kepak. Andéh tuh, andéh. Apa, apa? Apa? Cik, ini. Ngawakin. Nggih. Sing dadi gitu. Jani sanggra malu nih, bener, cah-cah ci matur. Oh. Uling dija, uling joh, ci tumbén ngayah di pedulu. Bener. Sing uliané irah senglat. Bener. Sing cikat dini. Sing nyidang ngayah di pedulu. Bener. Bisa jadi di besekarang. Apa? Besekarang. Apa besekarang? Kan bedulu. Sing gitu maksudnya. Bedulu tuh ada daerah, ada tempat. Oke. Besekarang. Ayo nggih, sadurungé titiang lanturang matur ngiring cakupang tangan maka kalih, ngiring ibu-ibu, bapak-bapak. Cakupa, cakupa, konyangan cakupa. Apa cakupa? Cakupa, cakupa, cakupa. Eh, cakup, cakup. Sing bisa ora cakup. Sing bisa. Contoh. Cakupa. Ngiring Ida Dané sinareng sami cakupang tangan maka kalih. Nyijak sing nyakupa nyana liman cakup pedidén. Cakupa, cakupa. Nggih, nggih, ngiring terus, terus. Ngiring. Bapak-bapak sané makta roko genahang dumun rokoné. Alit-alit sané makta HP genahang dumun HP-né. Ibu-ibu sané di duri kari nyangkol panak kutang malu panaké. Yéh. Dia nak kutang. Emang ngéngkén, Bang? King sana malu, king sana. King sana. Ngiring cakupang tangan maka kalih malarapan antuk panganjali umat. Om Swastiastu. Om Swastiastu. Semangat masyarakat untuk selalu melestarikan yang madan seni dan budaya Bali. Tepuk tangan buat dané jero pentas, dané penonton. Oh. Angkala bagaimana kita memberi tontonan yang akan menjadi tuntunan oleh masyarakat. Benar. Apalagi niki akéh regenerasi alit-alitnya yang sangat luar biasa. Oh, nak cenik liu. Pang sing nyidang ngomongang kéwala sing nawang arti Om Swastiastu tuh. Oh, ada artinya tuh. Ada artinya. Apa artinya? Om yang artinya ya Tuhan. Ya Tuhan. Swasti yang artinya menjadi, astu yang artinya baik. Om Swastiastu, oh ya Tuhan. Semoga hambamu ini ke depannya akan menjadi yang lebih baik. Tuh, artinya. Benar tuh. Pang nawang artinya. Nih, nah, nih bangun begarang dungu tuh. Sing. Apa sing? Sing, sing. Sing, itu nek sing malu. Mula kéto, Ci. Oh. Bukanné cang lali kéto, Mas, ya? Inggih. Iya. Kan lali sumané. Bener. Waduh. Mék, apa daran nasi, Mék? Bé pindang, Mék. Sing. Mana apa bisi, Mék? Sing, kéto. Sing, maman nak itu. Sing. Sing, maksud sing. Apa? Sing. Bener, benyah bungutné. Eh, manin bos sing maman ci ditu. Hah? Langsung mau usuk beli pacok gitu. Sing ada umah jeneng dedaaran nasi awak. Sing nak di Negara tuh sing bisa ngrasing. Tuh bisa. Ngorain contoh, men iban sing ngerti tuh. Oh, sing, seng. Seng, gitu. Yén ngrasing seng. Seng. Yén u tuh cara o ditu, yén di Negara. Contohnya? Ngora kedis kukur. Ah. Kedis kukur, gitu. Kedis? Kedis kukur. Kedis kokor. Woi, kéngkén munyin kedis kokor, cekukor, cekukor, gitu. Adi gedéin awak. Cekukor, cekukor. Berarti ini kalah ya? Adi kalah. Yén di Negara ngamah seng. Hah? Yén di Gianyar Batubulan contohné. Apa? Wah, léneng ngamah biasa. Wih. Wih. Biasa beli nasi, Mék, beli nasi béné léneng. Biasa ngamah léneng itu biasa. Penyahan ini. Masa léneng ngamah? Eh, lengah kayak parah. Inggih. Sing kéto béné lénan, kéto, kéto nak ngomong, oh, sing cepok léneng. Oh, makanya kuat-kuat nak batu bulak, batu bulak, buat. Oh, apa batu balung, batu bulak, batu bulak balik, ada fotokopi aja nah. Batubulan maksud cangé. Ini uli Gianyar. Uli Gianyar. Ini uli dija? Denpasar. Nak di Denpasar, do numpang kayeh ditu. Adi kéto? Bahaya. Adi bahaya. Nyana mati. Maksud ciné? Iya, cara ukurné awak. Sangka si iyo di Denpasar. Oh. Kal ke pura. Bener. Eh, Ndal, Ndal. Enjak ké kayeh, enjak bakal mulai acara di pura kéto. Oh. Buh, kéné kena awak. Yén kati kayeh awak dini mati mejek-jek ukuran. Adi kéto? Men, enjak ké kayeh, enjak. Sing kéto lengah. Artiné enjak kayeh, enjak. Benjak, benjak, kayeh. Inggih, oh, inggih. Enjak kayeh, enjak. Oh, enjak, kayeh, enjak. Awak ke balko menjejak ya di. Enjak, enjak. Enjak, enjak. Terus gumin Ciliwung. Iya, Negara. Negara. No. No. Nelik. Ga. Galak. Ro. Rengas. Negara. Nelik galak rengas, makanya nak Negara ngomong celana agak goloha. Ais. Caplaga di Pengkola. Ais. Alang nyambu di Pagaha. Wah, cék nangah kena tabia. Sing. Banyak aja. Tabia biasa sing tabia. Ada nak. Cara di Denpasar bagus. Iya, Denpasar luas. Enggak. Singkat, padat, dan jelas. Orang Balé Banjar. Lenjar. Lenjar. Balé Banjar, Lenjar. Lekol. Balé Bajo. Lejo. Menék sepéda. Nedo. Ratu Pedanda. Tudando. Lah singkat-singkat aja iya. Bahaya, bahaya ditu. Apa bahaya? Yén ganti cang dadi pemangku ditu bahaya. Tadi gitu. Singkat-singkat tuh adané. Enggak. Padahal bicara adan mémén cang jumah. Hah? Kan ma iya alit adan mémén cang jumah. Alit. Alit. Yén ganti jadi jero mangku kan yén dini Gianyar jero mangku alit. Yén apa ke Denpasar bahaya. Apa? Kulit, Dén. Oh, jer kulit gitu. Men jero mangku alit, jer kulit. Kulit. Yén ada nama dan mangku cita. Oh. Apa ke Denpasar, Lén? Enggak. Kucit. Jer kucit ada. Ada yang ciki. Tuh, ada yang di Denpasar. Boleh singkat padat jelas. Yén ora perempat apa? Pempat. Oh, aduh, nang ngamah-ngamah munyi. Pempat. Yén ora metabrakan. Metabrak. Wah, yén di Negara metabrak telur, metabrak terang bulan. Martabak. Martabak. Mau berubah? Lah iya kan bahasa ini. Martabak telur. Ya, makanya yén dia ngora, aduh, nak metabrak di perempatan Jalan Gatot Subroto bahaya. Enggak. Aduh, nak metabrak di perempat Jalan Gatot Subroto. Itu orang bagus Denpasar. Ah, aja. Ah, Gianyar aja aja awak patuh. Yes, bagus Gianyar. Orang Wantila apa? Wantail. Oh, Wantail. Deh, ini, ini mau pahit ya di Gianyar. Wantail. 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 Sembel. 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 Ya, luwung sembel. Enggak, sembel masak, sembel manting. Terus sambelan lho, Mas. Sambilan. Apa? Orang ini kosong sembel, sembel. Oh, kosong sembel, sembel gitu. Wah, cara Negara luwung, ya. Ngomong balik Gianyar. Iya, Negara tuh paling bagus. Apa? Paling bagus. Nah, udah gitu loh kan awak. Berarti ini aja SMS ini yang ngorder. Ada. Yang ganti sing ngorder ini bisa makelo. Paling bagus. Awak patuh belek lengah. Makanya sing dadi kéto raga ngayah dija né, di Gianyar. Di Gianyar. Awak uli Negara. Ya uli Denpasar. Denpasar. Biarpun raga berbeda-beda daerah, tapi raga tetap satu di Bali. Satu di Bali. Raga mai ngéngkén? Kemudian ngelestarian madan seni lan budaya Bali. Benar. Tuh, ané alih. Aja. Sing raga mendebat ulian perbedaan. Perbedaan itu indah. Benar. Oh. Cara jani dini doang, ada baju putih, ada baju pink. Baju kuning. Baju kuning. Oh. Tapi ketika dia sudah menyatu jadi satu kesatuan, inilah yang namanya pemedek yang ada di Bedulu. Bedulu. Raket rumaket, nyangkul piodalan dini. Tepuk nak, oh, semeton betul, Raul ring, oh, ring jeroan. Keamanan, oh, pejalan. Besik sing ada berat. Keluarga besar. Apalagi ini baju kuning nih. Menjadi satu masjid lebih Ring sesuunan jagi mawali budal ring Pura Prajapati. Ya, jalan, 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 jalan. Oh, kalau sih. Oh, sekarang ini adalah Ida Betara lagi pulang. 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 Matur suksma. Oh, alusan bungut Dédé. Oh, alusan bungut. Alusa sing dadi ora pulang. Mana, Bang? Alusa pulang. Patut tuh lengah. Prémbon ya. Wah, ini, Do dini, do dini sing dadi kéné ngawak-ngawakin. Ngawak-ngawakin. Apa buin di Bedulu ada? Oh. Bedulu. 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 Oh. Ada artinya? Bo. Bo. Bedulu. Bedulu. Bo. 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 Du. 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 Lu. Lu. Bedulu. Jadi, ulah-ulah itu kan. Bedulu né nak sejarahné Bedulu. Ci sing ngawang-ngawang Denpasar, ci engkel ke Gianyar harus tahu ci sejarah Bedulu. Apa Bedulu? Yé, ngawang-ngawang ampura niki ida dané sinareng sami, lemo uling Denpasar jak lemo uling Negarané sing nawang Bedulu, campah di Bedulu. Bedulu sing nawang ci sejarah Bedulu. Bedulu sejarahné. Apa? Yé, apa? Wah, patuh sih, nah. Ngawak-ngawakin sok nawang. Cak sing, cak sing nuling ini. Karena dini lan ada nak sing ningehang munyi. Maksudnya? Busa awak maan matakon. Nggih, nggih. Kenapa adenin Bedulu? Karena lan ada nak sing ningehang munyi. Kéné korain kajo yo kangin laku. Wah, Bedulu gitu. Hah, Bedulu. Sing, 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 sing gitu lengah. Sing, sing gitu. Sing ben mani aja kijang, Ci. Sing ada. Mulih kana. Engké. Klepotan bunguté. Ada klepotan tuh ngoyo. Men? Meklepotan apa didi? Sing perlu iban dia. Akal ci deng walek Gianyar, dini gumi Gianyar nih. Engké, sa. Nih, Gianyar. Lemo Gianyar. Lemo Gianyar. Oh. Ini bareng, bareng. Kok bareng? Bareng. Bareng pasti PKB tuh. Ah. Bareng. Barong cangé Gianyar juara satu nih, juara satu. Juara satu. Denpasar bareng. Bareng. Main juara. Ya, ini potensi juara dua. Oh, juara dua. Juara satu, juara dua. Juara dua. Ci bareng. Sing. Di ujung gedé. Mana onyo tos, tos. Wah, Jembrana sing ngirim lengeh. Ngirim. Iya, dong, dong. Iya, sing nawang. Sing tepuk. Sing? Sing tepuk. Sing. Ah, patuh berarti. Sing tepuk. Ci, benehné ci ngirim Jembranané barong pas PKB-né tuh. Sing. Sing, barong, barong, sing, sing. Barong. Sing, sing. Oh, sing. Beler-beleran nih. Sing, sing ngirim tuh karena ada masalah. Ada masalah. Jembatan jebolan. Oh, jembatan ané satu jalur. Oh, Denpasar Gilimanuk. Oh, Denpasar Gilimanuk. Kan ada berita nih, nih, jebol. Oh, jebol, jebol, benar, benar, benar. Pas PKB itu. Kenapa jembatan awak lah bisa jebol? Kenapa? Karena bolong yo, ajak ulung. Yén tileh yo majujug sing jebol ada. Jembatan tileh bagus, gitu. Liak barak. Jadi jauh lagi gitu. Oh, bo karena jebol sing ngirim awak. Tapi jani bo bagus. Bo, keluar? Bo. Belum jani. Oh, tapi 2 hari yang lalu gue pungkat. Hah? Gue pungkat? Bo ya pungkat, ujang sing di Bedulu. Mak, iya, ngurah sengklak, ngurah ngayah mai di Pura Dalem Pingit. Kan harus mai kok. Oh, berarti kau Buleleng ambil ci? Sing. Men? Denpasar Gilimanuk biasa. Koné bo pungkat coba sini. Pungkat, entasin. Kéngkén entasin lengeh bo pungkat. Pungkat. Oh, jembatan kan mula pungkat kéné. Entasin dia biasa. Yén majujug jembatan harus sing nyidang entasin. Masa palua aja jembatan kayak jet, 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 jet. Dok, bo tawang punyan sotong lawan ci mamunyi, Dok. Bener, wah. Oh, nah, nah. Engké, nah. Wah, nah, kamu takon ya, Ci? Nah, takon, nah. Nah, yén jani, nah. Ci, ada pertanyaan, Cang. Nah. Ci, Ngidang alis kejit anéh. Alis kejit anéh. Eh, hah? Bisa. Bisa. Sing bisa. Sing bisa. Sing. Sing bisa. Sing. Ih, engkén carané. Engkén maksud dia ngomong pertanyaan kalau sing bisa. Coba, telaah malu pertanyaan cangé. Engkén. Engkén. Bisa ci alisé kejit anéh. Sing kéné-kéné. Men? Kéné alisé kejit anéh gitu maksudnya. Oh, alis kejit anéh. Oh, berarti ini sih nggak ngetes. Aduh, pertanyaan. Aduh, nak bisa. Engkén. Alis kejit anéh. Engkén. Awak bisa. Engkén carané. Né main anéh alis. Kejit anéh. Eh, ya nunda menelaah pertanyaan. Kalau ya sing menelaah. Eh, alis kejit pedidi anéh, mara sing nyidang. Oh, sing bisa. Oh, yén alis kejit anéh nak dijitné nyak sing. Sing bisa kejit. Sing, ci bisa. Alis kejit anéh. Sing. Bisa. Sing. Cang bisa. Sing, sing, cang bisa. Sing begitu. Nak iya ngelah pertanyaan. Iya jeneng aja pertanyaan nih jelé-jelé. Bang, pertanyaan nih. Awak jani aja Iban. Nih negara kembang pertanyaan. Dadua kembang pertanyaan. Nah. Yén ada cicing maseké blura. Apa seké blura? Apa seké blura? Kena kedenge awak. Sing maseké blura. Apa seké blura? Seké blura gitu. Oh, yén apa kok kayaknya sing seké blura ada. Apa? Oh ya, ayo, ayo, ayo. Oh, tuh. Sing gitu yén becicing beburon mesaki. Oh. Mesaki. Oh. Mesakia. Oh, mesakia. Nah, ngono gitu. Yén ada cicing mesakia. Benar. Iban ajak dadua ngoyong apa megedi? Angkat tangan, angkat tangan. Cang. Ci. Cang, megedi. Cie, cemburu. Cemburu, ci doang. Eh, cicing kan mesakia. Oh. Ya megedi, ya, cemburu. Cang, cang, cang. Ya. Cang ngoyong, ngoyong. Cie, nganti giliran. Ci nyongkok kéné, yo. Oh, benan giliran kenyel. Oh, ya, cara ci, ya, cara ci. Hah? Ya, cara ci udah. Ya, kenapa? Ya, cang takon. Enggak. Yén nepukin ci cicing, mesaki ngujang ci. Megedi apa? Ngoyong. Megedi sing, ngoyong sing, kalau ngalih Iban jak dadua. Tahu dia. Kéné, eh banyol, eh cedok, cai giliran tuh ganteng gitu. Ngéngkénin tuh koné oyongin, ngéngkénin tuh gedinin. Nah, lu mesaki bang, ya. Nak lu di guminé sing dadi ganggu. Apa? Eh, nak meseng lama tuh apa nak mesaki berhubungan. Berhubungan. Oh, nak sirep sing dadi ganggu. Nak makan sing dadi ganggu. Né mapan mbok terus makan tuh ganggu. Oh, gitu. Milu makan telaha kentang. Calé padané. Nah, cang maan pertanyaan. Nah, yén ada sampi merek kaja, ija ikutné. Cék kaja. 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 Oh. Yén ada, ija kaja. Eh, Iban uli Gianyar kalau sing nawang apa né? Tumben mai. Eh, lamun to kaja to kelod. Wéh, lengah né. Kemuh kelod. To kelod. Oh. Kaja. Ikutné kelod. Yén ada sampi merek kaja, ija ikutné. Kelod. Salah. Kelod. Salah. Duri, duri. Hah? Di duri. Salah. Ija. Di dagang, di dagang. Di depan ikut, di ija, di luar. Ngai kan. Yén ada sampi merek kaja, ija ikutné. Di belakang. Kaja, kaja lengah. Pelih. Dijit, dijit. Dijit. Pelih. Ija ikutné. Di duur song jitné. Masa dijit maikut, ini minang metu. Nah, bisa gitu. Nah, bisa. Nah. Nah, jadi ada cicing melek angin. Melek angin. Ija ikutné. Kauh. Salah. Di song, eh. Di duur song jit. Hah? Di duur song jit. Salah. Di sialah kon. Bungut dia bahasa Inggris, sialah. Wéh, dari ija. Né ada cicing melek angin. Melek angin. Ikutné di ija. Ija. Angin né. Ah, ija ada di ikut angin né. Yé, né kan melek angin né. Mana? Genit ikutné, kéné, oh. Kena angin né ikutné. Oh, nyak masih tuh. Eh, gitu, nyak. Yén ada cicing lah iko melek angin aja. Apa ada sampi lah iko melek kelod? Oh. Dija yo. Apané né? Dija takon apa né? Kayaknya pertanyaan tuh. Cuma takon apané né? Dija sampi aja cicing ané ora iban gitu maksud. Sing kéto nggak pertanyaan, nah. Sing pertanyaannya cara kéné. Iya. Siap pules dija. Ijo kadén. Di Bengbenga, Bengbenga. Lih. Siap, pules. Bengbenga pules ngai-ngai bén. Siap, pules. Di Tongos pules né. Pelih. Di Kurunga. Pelih. Di Pila, di Pila. Pelih, pelih. Siap apa? Pila pules. Siap kampung tuh. Pelih, pelih, pelih. Pelih, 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 pelih. Siap pules di KAP. Hah? Siap pules di KAP. Adi di KAP? Mun sing kiap, mun kiap orang pules. Muji puyen kian kian padahal cara ci. Yang sing kiap enggak pules. Siap pules ya di KAP. Oh, gitu. Nah, nah, nah. Nah, awak ke bisa. Kenapa dinamakan nasi goreng? Karena digoreng. Salah. Karena lapar. Salah. Maksud pikir nih. Hah? Dinamakan. Kenapa nasi goreng? Kenapa dinamakan nasi goreng? Karena digoreng, ya goreng kan di nasi goreng kan. Salah. Mana yang cari cie? Karena Dina ngidam. Adi ya? Ngidam nasi goreng, iya kan Dina makan nasi goreng. Adi lo, lo gitu. Iya gitu ngempelin pertanyaan. Oh gitu, Cak. Nah, jadi Bepok, apa tai belék magantung adané juet? Benar. Adi benar. Benar. Benar tuh. Sing. Enak tai magantung kadenin juet. Sing, sing. Benar. Apa tai belék magantung adané juet? Benar. Sing. Kan gua benar tuh. Pertanyaan tuh. Oh, jawaban. Jawaban. Apa tai belék magantung adané juet? Benar. Sing itu maksudnya. Apa benar tai belék digantung? Sing. Benar. Apa tai belék magantung adané juet? Nyerah. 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 Nak buduh. Adi nak buduh. Udah deh, belék gantung ah. Belék, belék si kambing. Enggak. Coba gitu ah. Iya, bisa gitu. Nah, nah, iki nih ruwet-ruwet kayak gini. Hah? Cang bisa. Nah, cing, eh. Cang ngelah. Ngelah, ngelah, ngelah. Ngelah pis duang kali. Ngelah pis duang kali. Oh, bang cang ci di Galungané. Oh. Bé apa beli ci bang kelah kanti kuning nih? Bé siap. Ah, ijo. Salah. Ijo man bé siap duang kali lu kok. Bé uyah. Saya bé uyah, uyah. Bang bé. Bé. Bé apa? Bé. Bé. Hah? Bé alo. Wah, bener. Yé, ada lo. Sing nawang. Eh, ada yang malu, ada yang malu. Ini bé talo. Eh, kan di Galungan, bang pis 2000. Oh. Bang lah kayang kuninga. Bé taluh kan singkat nyandang kayang kuninga. Eh, lengah. Enggak. Pis duang kali. Pis duang kali. Bé apa beli ci bang kelah kanti kuning nih, kan? Oh. Taluhé kan ci 500 sih. Oh. Nu man susah kan 500. Oh. Jadi yang taluh daar ci putih nih kan daar ci, kuning nih sing daar ci. Jangan orang bang kelah kanti kuning nih. Oh, ci. Oh, gitu. Nih, oh, duweg-duweg nih. Oh, ci, ci tentang perhitungan-perhitungan. Awak kan jani bisa awak perhitungan. Bang, bang, perhitungan. Jani kéné, ada tukad linggah 20 meter. Ada katak. Oh. Satu loncatan katak tuh 2 meter. 2 meter. Bo. Oh. Bo, bisa. Pang kuda katak makejok, pang nyidang nglewatin tukad tuh. Kuda linggah deh? 20 meter. Pang daso. Salah. Salah. Hah? Wong aso. Salah, wong aso, salah, wong aso. Wong aso. Duang aso sing wong aso. Duang aso, duang aso. Salah, salah. Mana cara ci? Hah? Bang Udo. Salah. Salah. Bang Udo. Pang telu. Ada pang telu. Oh, nah iya pemanasan. Sik. Harum kecok sik, ngelangi, nyana bu teket, haruin kecok. Pang telu. Oh, ci perhitungan masih. Nah. Lah. Nah. Yén ada kambing empat, lari lagi dua, sisa lagi berapa? Dua. Salah. Salah. Tiga. Salah. Eh, salah. Salah. Itu kan salah. Ada, ada, ada. Sabar, sabar, sabar. Ijo man selaé, kambingnya papat. Yén ada kambing empat. Oh. Lari lagi dua, sisa lagi berapa? Salah. Salah. Pila. Pila. Adi bisa ngomong gitu? Eh, eh. Yén cang tuh jawabannya benar, cara benar. nabuhé. Adi kéto? Selaé. Adi selaé. Kan ada kambing empat. Ada kambing empat. Dari dua. Benar. Né dua to nyeritin di balé pang ajak melaé bin selaé. Oh. Kambing, ada kambing empat, lari lagi dua, sisa lagi berapa? Ya, jelas papat. Karena kambingnya itu lari-lari di tempat. Nah, nah. Eh, ngelih ci ngoyong, ngelih ci kambing. Lah. Tuh, begitu, ah. Jangan, jangan itu. Jangan, jangan takut. Jani ada kedis di tiang lingsiré 50. Hah? Tembak besik kuda mesti jauh. 49. Hah? 49. Cuk, cuk, mana benar? Apa orang? Nol, nol, nol. Ada nol. Nol. Ada nol. Kan tembak di sini. Duar, gitu. Sisané kan melaib, ya. Wah, ci. Ci otak, ci, sing berpikir. Oh, niki matur yuning majaring semeton. Sané madué mobil DK 1783 XY. Niki mobil Agya nggih, DK 1783 XY. Semoga dipindahkan jebos karena niki ban kanan ngelindas tain cicing. Curiain, curiain, curiain. Eh, lanjutan, wéh, lanjutan. Wéh, Nal, ngelah ci kambing. Eh, kena. Coba kena. Ci baru mau tuh kan, eh. Eh, nawang tak, Pak. Oke, oke. Oyong, oyong, oyong. Ngelah ci kambing. Ci kambing gitu, ci. Sing, sing, nah. Ngelah tabuan. Ngelah. Coba ketua ajak kambing. Sudah, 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 sudah. Ngelah, ngelah ci kambing. Coba ketua ajak tabuan. Eh, terus kan lemah sih. Beneran kambing jak tabuan. Bangsat, cang aja aja duanya. Oh, berarti ini. Jeng, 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 jeng. Nyet, nyet. Nyong, nyeng, nyeng, nyong, nyong, nyeng. Oh, berarti sing lah kambing ya? Karena kene udah akhirnya lah si kambing, masa gitu di Bali TV. Iya. Berarti Bali TV lengah. Iya. Aneka rekod. Kene baju sing Bali radio, kene mau. Eh, kene mau Bali radio lengah. Beli jam. Ningahin. Oh, nana. Kenapa, Buan? Ya, sing lah apa, Denpasar? Lah, eh, cang apa lah? Apa cang lah? Ya, tukad melampion cang lah. Wis ngomong. Cang lah, cang lah. Eh, sing lah. Lah, tukad. Lampion. Apa lampion? Misi lampu. Misi ugun Galungan, lampion penjor, misi lampion gantung. Terus sampean lho, Mas. Lampion. Ci, ci, nawang, sih. Eh, Denpasar ngelah tukad. Lah. Misi lampion. Oh. Tukad apa, Den? Tukad, tukad Badung. Tadi gede, Ci, Dan. Tuh, rasuke Denpasar. Denpasar. Tukad, tukad Badung, tukad ini dia ke Badung. Ajan. Mau sing ngelah kambing, sing ngelah tabuan, sing ngelah tukad. Tukad. Eh, lacur. Eh, nah, nah, yang penting kan cang ngelah, nah, baru ini itu. Apa? Lipiwot. Apa? Lipiwot. Lipiwot. Apa lipi ngamah-ngamah hot gitu? Kene, mall, mall, ne dadi mau belanja tuh, Lipiwot adane. Oh, Living World. Oh, coba, coba. Living World. Tapi di Living World sing ada kambing, oh. Sing ada, sing ada kambing. Oh. Eh, kene ngelap. Apa bisa tuh Living World tuh tongos belanja? Mall, mall, mall. Mall, mall. Itu kan bahasa keren, mall. Mall. Peken ngelah. Lah. Seken ngelah. Lah. Peken. Oh, di itu. Di, peken di, apa, di peken apa? Tukad Badung tuh. Si, pas itu, Bang. Tukad Badung. Ah. Berdua itu ada peken. Ah. Peken apa ada? Peken Badung. Tukad ngidih ke Badung, peken ngidih ke Badung. Lipiwot tuh di ngidih. Si, si tabuan aja kambing. Tuh, ra gumi sugih Denpasar sing ngelapo. Ai, jane ini ngomong ini. Camel sero di Apkos. Apa tuh? Negara nih, Bos. Senggol dong menggejerang. Habis sing ding dong, ding dong, ding dong, ding. Pengdawana, weh. Ulang, ulang, ulang. Sambel sero makaca A di Apkos. Negara nih, Bos. Senggol dong menggejerang. Ah, tuh. Suyeh wi. Eh, pesu api, pesu api. Eh, duh, duh, duh. Adi ya? Duh, pesu api. Adi kéto? Adina suyeh. Adi ya? Pembasah. Mau nyala wi, mau nyala. Duh, adi kéto? Eh, banjar awak kan kéto né. Engkén? Beli Adia. Benar. Adin kan teko kéné. Menyala wi, menyala wi. Belin masaut. Anté wi, anté wi. Buin kéné adin. Suapi wi, suapi wi. Anté wi, anté wi. Oh. Maki paam rajan puun. Oh, berarti kéné. Iya. Puun wi. Ada kan, eh. Tawang né, ini raga jani né. Iya. Ada né raga di Graha Kerti. Apa Graha Kerti? Apa? Ada ngomong. Eh, Santi Graha. Santi Graha. Santi Graha, Graha Kerti. Sing ada né raga dini di. Wah. Mungut ci, wah. Wah, ini ci. Bes kéto, bes. Ada iya. Hah? Di Santi, di Santi Graha. Ada né di Santi Graha. Oh. Mapan dol nangun yadnya, ci kal bareng ya. Bareng. Ke puri mi. Nah, ya gitu, ci. Ci, bawa kéné. Apa? Bawa makan. Nah. Makan onden. Nah. Tinggal linjah. Oh. Sepalan mau nunas wedang gitu. Di puri. Wih, di puri ada. Di cekik-cekik pengayan itu. Eh, ngoyong, ngoyong, adi. Eh, ngoyong, ngoyong, adi basur nih. Oh, non nih. Eh, saya calon arang, eh. Wah, ini rusak nih. Oh, peparong madu, mémé sira ya, mémé. Mamitang lugra titiang mémé. Alih tiang mai mulih, Mé. Wéh, itu gending, no. Ayu apa kina tu bakal pada, Pak? Jalan, jalan, oh. Tangga apa? Ayo, ayo. Dok, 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 dok. Cang matakon, dok. Ci kal uling Denpasar. Cang uling Gianyar. Sareng sami, ring adat Bedulu. Nah, di tepang rahina mangkin, ring panyanggra titiang, ring krama Banjar Gua sampun sida, ring pamargi yadnya sané sampun mamargi, sidaning gong. Titiang matur suksma. Adi ancur. Ring Ida Dané pangayah sareng sami. Menawi sakadi ring jero mangku, ring jero paremas, ring sané tiosan, sané tiosan sida titiang aturang asasné. Ring pangayah nyasa siki-siki. Titiang aturang suksma. Nah, nah, nah. Manawi ada, kirang langkung atur titiang, ya, panyanggra titiang nunas geng rena sinampura. Nggih. Manawi napi kawéntené minawi minab kirang langkung. Pinagi pamargin titiang ring kraman titiang, titiang nunas geng rena sinampura. Nah, riantukan rahinané sané mangkin. Ayo, ayo. Sampun sida puput sesuunan. Ring Pura Dalem lan sesuunan ring Pura Rajapati sampun sida mawali, sampun sida di tepang rahina sané mangkin sida sampun sida. Jadi ring pepineh. Kelas nasi, kelas nasi. Kirang langkung atur titiang, ring Ida Dané titiang, siki, krama ring désa adat Bedulu. Tapi kawéntenan sané bahaya titiang. Sané sampun sida kabarengan titiang. Menawi kakurangan titiang, titiang nunas. Adi calon arang, Dek. Nambah sida Ida Dané titiang. Kabenyangan. Sida-sida sané sida mamargiang pamargi yadnya sampun mamargi sami titiang niki. Ah, nggih. Nambah sida mawawa. Pamirsa sinareng sami, suksma sampun ngundang titiang niki. Titiang nambah teh. Atur titiang ring Ida Dané sareng sami. Niki ring kawéntenan titiang, khusus niki ring désa ring pakraman Désa Adat Bedulu. Wah, punika atur titiang ring Ida Dané sareng sami. Samping ucap titiang ngaturang parama santi. Om Santi, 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 Om. Om Santi, Santi, Santi. Inggih, sané mangkin kalanturang antuk acara tabur bunga. Eh, ayo, ayo, ayo. Gitu. Masa ada cewek sing kasar gitu. Sing kena, bro, sing kena. Masa kayak tiang Cina ya? Eh, sing awak sing ada nggak dua? Wéh, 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 da kéto yén ngajak menghargai dong seorang wanita. Yén ci jadi nak pria, ci jadi nak muani, menghargai hati seorang wanita. Eh, lima ci, lima ci, lima ci. Eh, masa kita lima nih? Ah, jangan, ci mengajarkan jorok-jorok oleh Ida Dané né sing dadi gitu. Ci harus menghargai, takonang malu. Hah? Mbok. Adi mbok, Nai. Sira watané. Gék, gék. Gék. Sibuk saja bapak. Ring Rama Banjar Dua, Rai Nona Dona, bawa sudah terus. Jadi, para resi, ada tiang nyusul. Mana sudah puput, Rai Nona Dona. Ane parekor. Sibuk saja bapak di jeroan. Eh, sibuk bapak. Eh, dini malu. Eh, pasti liu mana sih bapak? Dia magenep ketarang. Kena kéto, nak. Eh, butungu, wi, butungu. Ini apa judul prémon ini sebenarnya? Ratna Manggali. Kéné judul Warung Nateng Dirah. Walu, walu, walu. Oh ya. Ih, eh, di Bedulu kok banyak ada pisang gini ya? Paricelakaning senagan. Mamitang lugra titiang, mamitang lugra titiang Ratu. Iya, kéné foto-foto gedé cara pegawai laundry. Kan bak lah baju. Lén itu, anu selendang isi ya. Oh, sing baju tuh. Sing, sing cara pegawai laundry kéné. Gék, Gék. Ya. Sini dulu dong. Oh, aku. Ya. Siapa namamu? Aku. Ya. Ayu. Ayu. Ya. Oke, Ayu dari mana? Ya. Ya. Eh, dari Penatih. Dari Penatih. Iya. Punya kambing? Untuk apa? Digituin, digituin. Hai, hai. Yang, yang. Hai, Gus, hai, Gus. Hai, Gus. Hai, Gék. Iya. Kamu siapa mananya? Eh, mabading lu, Pak, eh. Hah? Mabading, mabading. Sing. Sing. Ngomongin sini. Siapa namanya? Ah, Gék Sherly. Gék Sherly dari mana? Dari Kemengu. Oh, gitu. Ah, ah. Ah, tahu Tabuan? Tahu. Itu udah gitu, eh, sama kambingnya. Hai, cowok. Iya. Bé mani sibuk. Enggak. Melalinya. Ke mana? Ke Ceko Maria. Oh, iya, iya, kayaknya gitu, rekreasi gitu. Apa? Kremasi. Oh, iya. Kremasi kan bikin tenda itu. Eh, dekorasi ya, Ibu. Belum berubah dong. Ya, ya berubah. Hai, cowok. Iya, cewek. Bapak kamu jualan sate ya? Apa, apa? Mamitang lugra titiang Gusti Patih. Gusti Patih. Gusti Patih. Maman. Wéh, Maman. Ada Maman célék. Ratu, ratu. Ampura. Ratu, ratu, ratu. Ampura, ampura. Eh, Raja, apa mau gelis gitu? Nah, panjak matur, udah mau gelis. Cebong dadi raja, panjaké béncong. Eh, goyang aduh. Dok, dok, dok. Yén ci dadi raja, dok, yén mbokné kan lantang raja. Gusti Patih, niki keris, keris. Keris, keris. Keris, keris. Bakal adanya. Niki keris. Ya, Paman. Eh, keris, keris. Oh, busana gelah, Paman. Nggih, nggih. Nih, nih, nih. Nih, ada di sini. Dongklak besi nih. Suling, suling, suling. Ah. Nih, madan semayut. Semayut. Ah. Raja sampun grubug Gusti Patih. Mangkin raga durus tangkil ke warung Datang Bulan. Hei. Waduh, Paman. Dadi kéné gelah dadi raja, Paman. Nepukin wicara cara jati. Nepuk cinep gelah, Paman. Eh, kamu. Barang sing ngajak batakon. Adi, adi uwak cetang ngong, nah, adi. Paman niki busanan Paman mabrara saja. Eh, duduké malu bisik-bisik. Eh, gamelan yén nak nudukin kéné, duduk gamelan. Ding dong, ding dong, dang dong, dang. Adi, adi kéné gamelané. Jodoh baru medakong ngelah kambing. Eh, sun mundur mah, opin bapak ngaput son dah. Wah. Tidak ada data, Rama. Aja, nenek, no, jek benyah. Apa judul ini? Eh, gampilan yang asap besik. Mulih benyep sing bulu, no. Benyep nak kéné kalau suwut krembon. Nak mula biasa kita nak di negara joh. Eh, busa, Bu, kéné aja pan. Ya. Kéné. Temen kalau suwut dadi, Bu, gitu. Ah, ah, alo, alo, gitu. Maksudnya kéngkén. Alo, alo, maksudnya kéngkén. Alo, alo, kéngkén. Eh, lamun mau suwut mengambil dadi, Bu, lanjut apa? Oh, gitu. Sekon mama, eh. Aja nih. Eh, Rakriano Patih rejang semangat. Rakriano Patih kali rejang semangat. Kanggoa nah, kanggoa. Niki Rakriano Patih sing mabekel lengis nyup, polo. Eh, uga jam 11. Begitu? Mulih. Mulih baru jam 10.30. Oh, kéngkén kena sih. 10.30. Ngerti kan? Apa lebih murah? Apa judul prémbon nih? Oh, ganti judul, tawang, tawang aja judul prémbon. Apa? Ulah kambing. Eh, ganti tuh Santi Graho, anggo. Apa? Eh, bos, turun nih. Mun apa? RSC nih, anggo. Nah, dan, kita, ada cewek rayu dong. Kita kena nyanyi-nyanyi lo gitu, Ri. Oh, rayu lu, adi. Sing nyak, sing nyak, cang rayu. Adi. Sing nyak ngerayu. Adi gitu. Adi gitu. Yaitu cewek yang berbeda. Cewek berbeda, enggak? Yén ibu-ibu dini bajang-bajang dini berbeda aja, yo. Enggak. Yén ibu-ibu dini mempunyai sel telur. Sel telur. Ini lem. Apa? Telurnya di sel. Awak, awak, iya. Hai, cewek. Hai. Bapakmu itu dagang madu, ya? Kok tahu? Karena senyummu manis sekali. Aduh, gitu, nak rayu dah. Hai, cewek. Hai. Bapakmu itu dagang mainan anak-anak, ya? Kok tahu? Karena kamu yang bawa lato-latonya. Hai, cowok. Iya. Bapak kamu jualan madu ya? Heeh. Ay, potong kita kungkung nyawan ya. Tadi gitu. Hai, cowok. Iya. Bapakmu dagang bakso ya? Kok tahu? Nih, menabrak sama bau nih. Eh, cewek. Iya. Bapakmu tukang ojek ya? Kok tahu? Itu dah yang diajak mecap laga, ajak bapak nawa. Iya. Itu menggulung aja dah dua. Eh, eh, cewek. Iya. Eh, eh, cewek. Iya. Eh. Ah, cewek. Iya. Ini apa? Nah. Eh, jero wayan. Dari mana prémbon? Jero wayan. Nah, udah latihan. Wong, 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 wah. Eh, cewek. Hai. Halo, cewek. Iya. Ini, ini. Aku. Boleh kenalin? Apa? Boleh kenalin? Kok kenalin? Apa deh? Kenalan. Ah, kenalan. Iya, boleh. Ah, namanya siapa? Aku Ayu. Ayu. Namaku Cok. Oh, Cok. Iya. Cok. Pecok. Oh. Ada nak cokor. Ada pecok, ada cokor dia. Suud, suud. Tondén awak né. Adék tadi. Kéné ana gamelan ding dong neng dut ding neng dut. Jawa, Jawa. Beler-beleran né, no. Ci né beler lengah. Eh, cedok. Wéh, cedok di belakang ya. Ayo, cedek. Adi cedek. Marejek pasti bekaték. Eh, jangan salah sama katék, sing ah. Hah? Pemategol kori. Bener, Lén, munyi latu-latu yo. Kan. Dulu kan sebelum mategol. Kodak, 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 kodak. Kata munyi pas yo goyang. Usah setelah tegol. Kéné munyi. Kan. Buk, sekek, sekek, sebuk, sekek, sekek, sebuk. Péot. Apa atar deh? Adi péot. Ada awakin gén. Kau gadisku yang ngemis. Adi apa? Manis. Hah? Manis. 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 Kau gadisku yang manis, coba lihat aku di sini. Cobalah tengok dahan dan ranting, pohon dan kebun basah semua. Eh, lu gak injen, muka sekan sih kena gitu muka, ada kedo dorene. Bibi, bibi, rang delamun payu luas mangga. Salah tuh. Ini bibi, bibi, rang de sempeleng. Adi menyang. Nyak latek cibula ya. Oh, berarti ini yang bibi, bibi, rang de sempeleng. Berarti ini gundul, gundul, pacul, lamun payu luas mangga. Sing. Cek benyah dan dibenci. Ah, jadi sekenaran ya lagunya luwung. Lagu. Oke, lagunya luwung. Hai. Eh, suud mageneng cepok, suud deh. Oke. Bu, bu, kita bejang. Bejang. Satu lagu aja, satu lagu. Bejang, bejang. Oke, set. Oke. Yes. All together. Oke. And you know tabuan, yes. Yes. And tomorrow you get a tabuan. Get tabuan. Yes. You cekuk bengkengnya. Bengkeng, bengkeng, you know bengkeng? Yes, yes. What is bengkeng? Bengkeng, bengkeng, yeah. Bengkeng is here. Yeah, yeah. Yes, yes. Bengkeng. Bengkeng. Bengkeng is here. Bengkeng. Suud. Jelema gengsian bangko gitu. Bengkeng? Yes. Yeah, bengkeng is there, Bun? No, yes, no. Yes, yes. I'm a singing song. I sing a song. For you. Oh, for you. For you. Is it for me? Yes, malih jebos. Iya, ada bahasa Inggris malih jebos. Antia malu nak giri. Girila, girila. Giliran. It's song. Yes. Yes, yes. Gini, apa? Apa gini? Waktu pertama kali kulihat dirimu hadir, rasa hati ini inginkan dirimu. Hati tengah mendengar suara indah menyapa, geloranya hati ini tak kusangka. Rasa ini tak tertahan. Hati selalu untukmu. Dugas ketemu adi, ngeruduk tangkah beli. Adi ngeruduk. Jegég paras adi, kadi widyadari. Bibih adi maenci, tebelné 5 senti. Dadi mangku istri, itu dikremasi. Wah. Rasa beli penasaran. Nanging sing adot ngelahang. Nawang ben mani, adi mati ngalahin beli. Beli kéweh gati lakar. Ring panitia mangda keluar. Ini natap panyida karya. Bawang aja matur. Ring panitia Pulau Dalam, mangda sida keluar. Natap panyida karya. Matur suksma. Aduh, susu. Pasti ben nambah nasi kotak. Coba sih. Setan. Matur dedauhan majeng ring semeton. Adi si mumumah bapak udah bueno. Tapi apa pun. Oyong, oyong, oyong. Oyong, oyong, oyong. Baik. Eh, sing. Suud, suud. Sing, ini kita ubah acara prembonnya ini masuk acara dunia lain. Oh, dunia lain. Ya, inilah sosok penampakan yang sering memang ada di Pura Dalem Pingit. Ya. Dan ini adalah salah satu Ini, ajak podcast, ajak podcast, ajak podcast. Ini tadi saya taruh di sana di gedong di Merajapati. Kebetulan dia ini sudah kerap. Ya, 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 ya. Mohon tenang, mohon tenang semua, ya. Mohon tenang. Kalau gini harus ditanya dia, kalau gini. Tanya, tanya, tanya. Harus ditanya ini. Tanya, tanya. Bapak, Bapak, Pak. Ya. Sudah, Wi. Sudah, sudah. Bon wi, bon wi. Peluk buat. Kéné, kéné nggak? Ngelah kambing. Oh, sik, sik. Besuut dong. Besuut ngelah kambing, oh. Baik, acara dunia lain sudah berakhir. Mari kita sambut dengan isi-isian. Pak Oon mau minta huruf apa? Ada isi permainan anak-anak, coba lihat. Ngoyong, ngoyong, malu beli, beli, nak uling ijo nih, yang sebenarnya. Wah, beli uling dunia gitu. Sing, sing. Nek, nang peda tuh nih kerauha. Ané padang semua. Jero nang lanang awak titiang. Jero-jero anak lanang udah mana udah mana. Ada. Nih, ngelalin mula kita kerauhané. Sapa sira jeroné niki? Pas mageluk itu. Bekas gua tiba ya. Mai, mai, suud, suud, suud. Suud. Takon anggo, Ci. Nyén, Ci, nyén. Nyén, nyén. Joh. Saya suud kawan. Nih, jangan bawa iban mercoco. Misi semut, Min, Min. Habis taruh donat di manusia. Barang-barang raga jadi ngaturang ayah mapan dini di jagat Santi Graha, nak kang nglarang ané madat. Namun ikanang yadnya. Ada, beli ulancan jadi rerot kawibawan yadnya, mapan apa sesuunan dini, ampun jagi lakar masineb. Engké né seluirné, engké swadarma raga menadi pengayah. Benar. Ané luluh ditu di perantenan. Kénkén, nyanggra tamu sing itu yo. Benar. Iraga menjaga pengaman. Pengamanan. Pengamanan. Ajak ngelawar, sepatut dadi pecalang, oh, dadi peceleng. Dadi peceleng. Peceleng. Bala kéné. Di mangkin ja raga ngaturang yadnya, raga yadnya, tegang yasa gegoda gedé, raga mayasa gedé nyang gegoda. Ada saling singgup, lan jani sareng langkul, kita bareng-bareng nyemak gaé. Ada gaé jemak sing dadi kelat-kelat. Patut. Tapi ada yang malu néné nak istri maka, sareng kalih niki. Nggih, pengayah. Pengayah. Oh, iya, pengayah. Takon ini nggih serabi banten nih. Oh, gitu. Nggih, tiang nggih serabi banten, oh, nya, bantenné tawang tiang. Oh, bener. Nih, mau neng ranang yadnya nih, sida mamargi antar. Jadi bisa gitu. Karena wanita iraga, apa dodané wanita yang paling mulia di dunia ini. Oh. Karena wanita, patuh cara di sastra nih. Sekecil apapun kamu nyembahku, sehelai daun, setetes air, sebiji buah, sepucuk bunga, persembahkanlah kepadaku dengan tulus ikhlas, maka akan kuterima sebagai tanda bakti. Iya. Nih, madan yadnya. Benar. Oh, gitu. Nah, ini jani. Si kerauhan tuh. Nu kerauhan. Nah, nah, nah. Adi wuk itu muan. Nah, ané jani mapan bang sing ulian beli, ulian cang rarat kawibawaan ya dong. Nah. Jani bareng-bareng raga ngaturang ayah sing itu. Aduh, ya. Sapisan raga ngaturang ayah, ida dané sareng sami lan ngiring lungsur mapamit. Mapamit. Oh. Gamelan naké. Kapak tung tung gedut sirah. Oh. Ya, menika ya titiang. Ayo nggih, ida dané sinareng sami, asapunika titiang prasida nagingin ayah-ayah rahina mangkin. Yén titiang wénten caca mata sané nénten manut ring arsa sané nénten manut ring kayun ida dané sinareng sami, titiang nunas geng rena sinampura, titiang kadang muda tunaning wiwéka akéh kakirangan titiangé. Kirang titiang nunas geng rena sinampura. Niki Cedok. Titiang Cedok. Titiang Ora Banyol. Awak Kondal. Titiang Gia Serli. Titiang Ayu Minya. Sineb antuk Parama Santi. Om Santi, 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 Om. Jalan.